Joto no IJ Bru YouTube channel wo phai kaham, tini phai di khe chung bo takhu chini mannang, Bru kla keha bung, chini Bru ni somaj ni manoi mungha bung ba nangmo chung tini yo mkoih bai khe nailai na, abo manoi mung khe bo phaikho hing yagphi ou, chini Bru ni phaikho ake phuh wo, chini ayong sak, achu sak le bodima rao no sapai phai, bodima phaikho rao bai no chásapai phai na hing ye saphi ou, mma-mpha rao bai pho, bodima rao bai no chung le akhe chásaphai ou, maisi khe chung kái ya dei, chuih ya dei, mo bah khe ye, hing ya bo bah khe ye, hing ya bo chung tini bo phaikho bung soimo bini talent, chini brouh mannang, bimung khe Pitu Kumar se, bung tini yo bung bsa khrouhbroi, khrouhtham pha se bung, tini bini talented nai, talent bung phaikho banangmo chung tini nailai phi na, bekhe banang phi, bekhe soi phi, abo ma khe phi, abo chung bodima rao pho si ye rung ye tongthai se, maisi khe bodima pho ekta samung se, bini jat pho, jema manoi rung tong pho phnuh dei, phnuh phim le, abo khe chung bo pho ekta nalai ye, silai ye tongma bo khe ye, nono tini bo khupor no tui ye phai phim se, maisi khe nrao pho nailai di, nai ye snunglai di, hing khe nrao pho try khe nai di, bodei khe soi soi rung. Ang le try khe naimo no soi rung ya, maisi khe rung, waiha pho nuh ya kho ang le, tini se first time live yo nuh pho nuh tong kho. Hing khe nailai na chung abo brouh a soimo, wa ni se bung time khau khau ye, soi smai khau ye, kama khe khe phi ou. Chini Bru ni talent pho chini Bru ba birat khe krung krung slei maisi khe, chung ba saikhouh lamai ya slei koi chini Bru krung krung no ba. Chini Bru ba koi bsing bsing man se krung birat bang le koi. Asuh so rung nai ya hingma chungmo le chini Bru le birat talent nang sa taoh le bajama rao pho, bura thera joaing, broi chrai pho lob talent nang sa chini Bru taoh le. Je jatma manoi yo pho lekha wo de, kiba le phaing wo de, kiba le nanan siya mane, jemo sorkar line tongnaima de, tre military hahnaima de, tre nanan siya education type de, nanan siya, o je tre manan siya sorkar jemo rao pho chini Bru taoh le birat khe talent nang sa, bodei khe nang nai, tre buskang wo pha khe ongmai thou, chini Bru pho ha mai thou, akhe ong ya khe ha se mai ya maisi khe, asta rungmo no le chung sikhouhlai tongnai se, khau ye ta tinglai di, kha wo mane khau ye ting khe nung simo le manoi le nung keha pho si ya nai, hing yamo ba khe chung nai di bo brouh ha ni ang tini khroh khe nuh thanng mi bung soi tongmo, nai di naithaoma khe nuh ha maisi khe bo pho chung, bi pho talent tongba sa khe bano tongmai ou, phnuhmai ou chung no, bi pho talent kroi khe bung simo rungmo kroi khe bung pho akhe phnuhmai ya, ta ang le akhe simo rungmo kroimo nang pho bodima rao soi phnuhmai ya ang si ya bo no, hing ya bo khe nono bo kaukma, are khupor le arpho nanan siya kraoh phung ya, arpho ang bo no nono phnuh ni hing ye, bsa phnuh phim se, joto no khakchang phi ha. Naila di naithao thanngmo se birat khe uaingsa bo, taohmo le sa amkha o phaikho. Mono bekhe call phi nai. Call de phnuh nai. Ma khe ne. Khrap. Khrap no ha bi ne. Uaingsa taohmo le birat kham ha. Bo khe taoh taoh no pha nai ha ang pho khali chile bo no business khe nai ha. Naila di asta phaikho sem, phaikho le amo. Tini se poila nuh tong phaikho la na. Bru ni phaikho.